Sonsuz çölün sessizliğinde tarih kendi yankısını fısıldar ve Nil'in sularında unutulmuş bir kraliçenin hayali kıpırdar. O sadece bir at değildi, bir çağın suskun gürültüsüydü. Altınla çevrili bir kafeste doğdu ama gözlerinde yalnızlık taşıdı. Güzelliğiyle anıldı, oysa kelimeleriyle hükmetti. Kleopatra, bir efsanenin gölgesi mi yoksa gerçeğin ta kendisi mi? Bu gece zaman duracak, taçlar düşecek ve bir kadının rüyası tarihin üzerine ince bir örtü gibi serilecek. Çünkü gerçek iktidar bazen yalnızca bir kadının iç sesinde gizlidir. Şimdi sus, dinle. Çünkü Kleopatra ilk kez kendi hikayesini anlatacak. Ben Kleopatra, son kraliçe. İmparatorlukların yıkıldığı yerde bir kadının hayali olarak kaldım. Ama bu gece taht yok, altın yok, Roma yok. Sadece rüya var. Ve rüyalarda kraliçeler bile çıplaktır. Nil'in kenarındayım. Ay bıçak gibi suya saplanmış. Suyun yüzeyinde yansımam dalga gibi bozuluyor. Kendimi tanıyamıyorum. Ben kimim? Bir kadın mı? Bir hükümdar mı? Bir anlatıdan ibaret bir figür mü? Gecenin sesi kalın, ağır ve sabırlı. Her yıldız içimde yanmış bir karar gibi göğe çivilenmiş. Yürüyorum. Ayaklarım altında altın değil, kum. Ve kum konuşuyor. Kaç hükümdar geçti üstümüzden ama hiçbirinin adı seninki kadar iz bırakmadı. Sessizce gülümsüyorum. Çünkü kum unutmaz. Tarih çoğu zaman sadece susanların anlattığı bir yalandır. Kalabalıklar var önümde ama hepsi yüzsüz. İskenderiye'nin sokakları, bir tiyatro sahnesi ve ben rol yapmaktan yorgun bir oyuncuyum. Taç ağır, gözler hep üzerimde ama hiçbiri beni görmüyor. Ellerimde bilezik yok, zincir var. Altından yapılmış belki ama hala zincir. Güzelliğin bir zindansa zeka anahtarı olamaz. Çünkü erkeklerin tarihi kadınların sesini bastırmakla yazılır. Bir aynanın karşısındayım ama yansımam yok. Yerine annem çıkıyor karşıma. Gözleri kederli. Kraliçeliği istemedin diyor. Kraliçe olmak zorunda kaldın. Ağlamak istiyorum. Ama gözyaşım bile asalet taşırsa kimse acımı gerçek sanmaz. Nil'in içine çekiliyorum. Suyun altında nefes alabiliyorum. Burası başka bir dünya. Tarihin öncesi gibi. Tanrıların fısıltısı suların kalbinde yankılanıyor. Karşımda bir figür, altın pullu bir yılan. Bana bakıyor ve konuşmadan söylüyor. Sen seçilmedin ama seçenleri yendin. Roma yükseliyor. Binalar, sütunlar, kurallar ve kılıçlar. Hepsi bana doğru çevrilmiş. Ama ben savaşmadım. Ben baştan çıkarmadım. Ben sadece var oldum. Ve bazen bir kadının varlığı en büyük tehdittir. Karşımda Julius Caesar. Yanaklarında kan değil, tarih akıyor. Yanı başında Antonius. Bana değil, imparatorluğa aşık. Aşklarıyla değil, hırslarıyla geldiler. Ve ben onların zaaflarında tahta çıktım. Ama rüyada her şey farklı. Burada onlar suskun ve ben konuşuyorum. İlk kez bir taht beliriyor önümde. Ama yükselmek yok. Taht yere çakılı. Ve çevresi mezar taşlarıyla çevrili. Her taş bir karar. Bir kayıp kardeş. Bir terk edilen ülke. Bir yutulmuş gözyaşı. Sen gerçek misin? Diyor küçük bir kız. Üzerinde basit bir elbise. Ellerinde kırık bir oyuncak. Ama gözleri benim çocukluğum. Gerçek olmak ne demek diye soruyorum. Unutulmamak mı? Yoksa hiçbir zaman tamamen anlaşılamamak mı? Nil'in su sesi geri gelir. Yeniden Nil'in kıyısındayım. Ama bu kez yalnız değilim. Yanımda tüm kadınlar var. İsimsiz olanlar.
kayıt altına alınmamış hayatlar. Bana bakıyorlar ve ben başımı eğmiyorum. Çünkü onların da sesi bendim. Ben sadece Kleopatra değilim. Ben susturulmuş tüm kadınların yankısıyım. Bir kapı açılıyor içimde. Karanlık ama korkunç değil. Çünkü sonunda tahtın ağırlığını bırakıyorum. Yalnızca bir kadın olmanın hafifliği bu rüyada mümkün. Yılan döner, gözlerini gözlerime diker ve bu kez fısıldamaz. Sadece bekler. Çünkü karar benimdir. Ölüm yalnızca son değildir. Bazen sonsuzluğun başlangıcıdır. Uyanmak istemiyorum. Ama sabah yaklaşıyor. Gözlerim ağır, ruhum hafif. Son bir kez bakıyorum Nil'e. Suya değil, kendime. Ve diyorum ki, ben Kleopatra. Güzellik değilim, trajedi değilim, tanrıça değilim, kadınım. Ve kadın olduğum için yazıldım, yakıldım, unutuldum. Ama hep yeniden doğdum.